Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Tapan Das, Deepak Dey lapen ke Dasara Das atum aphan Karbi arat atum aphan diya kachohang pen ajok pensi Karbi arat atum pen lamhoi kipi aputhak kache-en thu. Ingdeng 30 Phuloni Football Club League Championship 2025 apharman angdung kiti. Killing Sarpo Productions atum pen kasonse pon O Manai pu alunjir kangpu pon. Karbi Anglong Labour Union atum pen Diphu hai along parlong kepangthir asai keklem pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang arni Howraghat along Bengali Samaj atum pen mei pedo pon along Karbi Anglong arat atum aphan langplot pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke ninghang le pangte anghoi pen pason tuk un lapen ninghang le putangte anghoi papangni un pusi All Assam Bengali Youth Federations amei aphu Deepak Dey pen kaningje pondet aputhak party dhorom lapen song alam chepupi pin pen Karbi tangte Karbi pu athepi en ponsi Karbi arat atum thurpak pen kachesong asai deng ponlo lapen ke Tapan Das, Deepak Das lapen ke Sahara Das atum aphan ke nep ingnangsi, nep ingnangsi sudak kangsai pipon vek nangji pu pensi Uttar Borbil Police Station along an kachesong asai deng damsi lamhoi sami pidamdetlo. Bonta kedamtang Chiti niphai 25 arni Tapan Das, Deepak Das lapen ke Dasara Das atum penta kechokche pu chikebir ponsi diya chohang ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen longle phelang kethik pon aron ateng pensi chekroidunpo pusi lamthe chepaklang pon thulo. Lapen ke Karbi Anglong alongsi kedobomsi lang ponsi kevangsi lang apor arni abangke kedo rapet kethak rapetji aphan ta alanglitum pen lamthe chepaklang pon thu. আৰু ধৰক আমাৰ KSA সংগঠন আছিলে আৰু hills alliance আছিলে, আপোনাৰ এলায়েন্স আছিলে। তো ইয়াৰ ভিতৰত এটা ভুল বুজাবুজি হৈছিলে। আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাইছে, 5 তাৰিখ, 6 তাৰিখে এটা কেছ এটা, FIRও দিয়া হৈছিলে। তো এইটো আজি মানে কি হ'ল, আমাৰ এই পাঁচটা সংগঠন FIR কাৰ নামত দিছিলে? এইটো দিয়া হৈছিলে তাপস দাস, দশৰথ দাস আৰু দীপক দে। আপোনাৰটো কি আছিল? তাপস দাস। তাপস দাস। তো আমাৰ এটা ভুল বুজাবুজি যিটো হৈছিলে, দুটা আমাৰ মানে KSA, এলায়েন্সবিলাক সংগঠনৰ আমাৰ এটা বেংগলী ছাত্ৰ ফেডাৰেশ্যনৰ। তো সেই বস্তুটো মানে কথাৰ মাধ্যমেৰে, আলোচনাৰ মাধ্যমেৰে সেই ভুল বুজাবুজিটো আজি শেষ কৰা হৈছে। আমি ধৰক যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত আছোঁ, আমি চবে একেলগত মিলিজুলি চলিব লাগিব। ইয়াত tribal, non tribal চবে মিলিজুলি ইয়াতে একেটা, চাওক, এটা ঘৰতে, এটা ঘৰ ভাই ভনী চবে মিলি যেনেকৈ চলে, তো কাৰ্বি আংলঙত আমি চবে ভাই বন্ধুৰে চবে একেলগে মিলিজুলি চলিব লাগিব। তেতিয়া আমি এই যিখিনি আমাৰ ভিতৰত ভুল বুজাবুজি হৈছিলে, সেইখিনি আমি আঁতৰাইছোঁ আজি। আজিৰ পৰা যে আমি একেলগত কিবা এটা প্ৰব্লেম হওক, যি নহয়, কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি ধৰক কাৰ্বি আংলঙত কিবা আজি দেখা পাইছোঁ আমি, সিহঁতৰ কিবা অসুবিধা হওক বা গভমেণ্টৰ আমি লাগিব লাগে কিবা কাৰ্বি মানুহেই হওক বা বঙালী মানুহেই হওক বা বিহাৰী মানুহ, যিকোনো সম্প্ৰদায় নহওক কিয়, আমি একেলগত কাম কৰি যাম বুলিহে আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমি চব সংগঠন একেলগতে মিলিজুলি কাম কৰিম। আচ্ছা, বৰবিলত এতিয়া PGR, VGRৰ বিষয়ত আপোনাৰ যিটো কেছ চলি আছে, এইটো বিষয়ে আপোনাৰ কি ক'ব? চাওক, PGR, VGRৰ লগত ইয়াত আমি চব দল, চাওক, গভৰ্ণমেণ্টৰ যিটো লেণ্ডৰ কথা, ইয়াত আমি একো ক'বলৈ নাই। সেইখিনি কাৰণ চৰকাৰ আছে, চৰকাৰে যি সিদ্ধান্ত কৰে তেওঁলোকৰ মৰ্মেৰে তেওঁলোকে যিটোৱে কৰক, আমি তাতে আমি ৱেলকাম জনাম। এতিয়া Sixth Schedule areaত non tribal কেইটা পট্টা পায় বুলি ক'ৰবাত ইণ্ডিয়াৰ কনষ্টিটিউশ্যন লিখা আছে নেকি? নাই, মই সেইটো চাওক, পাট্টা সেইটো যিটো আপুনি কথাটো কৈছে, আমি তেনেকা বিচৰা নাই যে পিছৰখিনি যিটো আপোনালোকে কৈছে যে 1951ত যিটো কাউন্সিল গঠন হৈছিলে, তেতিয়া যিখিনি মানুহ আছিলে কাৰ্বি আংলঙত, ট্ৰাইবেলৰ লগত নন ট্ৰাইবেলো আছিলে কিছুমান, যিহেতু আপোনালোকে নিশ্চয় গম পায়, কেইবাদিনৰ পৰা আপোনালোকে নমাটি মৌজাও আনিছিলে, কিবা বেলেগ বেলেগো আনিছিলে। আৰু বাৰু সেইখিনি পিছৰ কথা, সেইখিনি আমিতো ইমান ভালকৈ ষ্টাডি কৰিব লাগে, আপোনালোকেও ষ্টাডি কৰি আছে, আমিও কৰি আছোঁ বস্তুটো। তো যিটো মানে 51ৰ কাউন্সিল গঠন হোৱাৰ আগত যিখিনি মানুহ আছে, তেওঁলোকেতো পাট্টাটো পাবই। তাততো আৰু কোনো নুই কৰিব নোৱাৰি, 51ৰ আগত যিখিনি আছে, হয় নহয় দাদা? পাট্টা পাব, আপুনি কৈছে। 51ৰ আগত যিখিনি আছিলে, কাউন্সিল গঠন কৰাৰ আগত যিখিনি আছে, তেওঁলোকেতো পাবই। আপুনি কৈছে? নাই, মই কোৱা নহয়, এইটো চৰকাৰে কৈ আছে বাৰু। মই কেনেকৈ ক'ম? আমাৰ কালিৰাম তুলিৰাম CM ছাৰো কৈ আছে এইটো। আৰু এতিয়াতো আপুনিও জানে নিশ্চয়, নন ট্ৰাইবেল মানুহে বাহিৰৰ পৰা আহি কেতিয়াও মাটি কিনিবই নোৱাৰে। আৰু যদি তেনেকুৱা ক'ৰবাত আছে, আমি দল সংগঠন আছোঁ নহয়, KSA আছে, আমি আছোঁ, চব একেলগে যাম, কিয় নাযাম? আজি কেছ উইথড্ৰ হৈছে, কেইটা সংগঠন আহিছে? আজি আমাৰ লগত আছে যে KSA আছে, তাৰপিছত আমাৰ হিলছ এলায়েন্স আছে, চাৰিটা সংগঠনো আহিছে। আৰু আমাক লৈ আমি বেংগলী ছাত্ৰ ফেডাৰেশ্যনো আছোঁ, KSA আছে, হিলছ এলায়েন্স আছে, তাৰপিছত KPLT, ex KPLT। KP? Ex KPLT। Ex KPLT, যিখিনি যে আছে আৰু ex যিমান। KPLA। কি? Ex KPLA, অ। যিকেইটা যেনিবা, আপোনালোকেও গম পাই চাগে, আমি কাৰ্বি আংলং থাকি আছোঁ, কাৰণ কাৰ্বিৰ লগত মিলি জুলি আমি একেলগত থাকিব লাগিব। চব, তো যিকেইটা মানুহে যেনিবা আপোনালোকে যেনিবা কৈ আছে বঙালী মানুহে কাৰ্বি মাটিত বহি আছে, তো এইটো একচুৱেলিতে আইনৰ মাধ্যমত হ'ব লাগে, যি ৰাইট আপোনালোকে পাব লাগে বা যিয়ে পাব লাগে, তেওঁলোকে পাব লাগে আৰু। এনেকা আন্দোলন ইন ফিউচাৰো থাকিব নেকি? চাওক, ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত। আমি আন্দোলনটো একচুৱেলিতে কোনো দল সংগঠন নকওঁ, কোনো জাতিক আমি বিৰুদ্ধে নকওঁ যে কাৰ্বি আমাৰ ভাই হয়, ভাই ককাইৰ নিচিনা আমি চলিব লাগিব। বঙালী আমাৰ মাতৃভাষা হয়, এই কাৰ্বি ভাষাটো আমাৰ ভাতৃভাষা হয়। নিতং কাৰ্বি আংলং লাহে কাৰ্বি পিপুল চব একেলগত থাকিব লাগিব আমি। মই সেইটোৱে বিচাৰোঁ। কাৰণ আজি চাওক, আমি কাটো প্ৰটেষ্ট কৰি আছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত কা কোনো প্ৰকাৰৰ পৰ্যায় আমি গ্ৰহণ নকৰোঁ। যিহেতু আমি, আমাৰ মানুহ পুৰণা মানুহ হয়, যিকেইটা পুৰণা মানুহ আছে, সেইকেইটাকো আমি ৰাইট দিব লাগিব চৰকাৰে। যে যিকেইটা বাংলাদেশী আছে, আঁতৰাই দিয়ক, আমিও আঁতৰাই দিম, আমিও গ' বেক বুলি কওঁ। কিন্তু কিছুমানৰ কাৰণেতো গোটেই বঙালীটো বদনাম হ'ব নোৱাৰে, সেইটোৱে ক'লোঁ মই। Labang kethom atum ta kechokche pu kebir ponsi lapen diya chohang ponthusi labang kethom atum aphan semi Uttar Bolbil Outpost Police Station along lamhoi kipi pondet aputhak semi che-en ponthudetlo pusi lamhoi kipi pon atum pen pachini pon. Song pu abangke kali, sitame hadak abangke party song dhorom pu chipupelo mati di. Amatsi lake anuttin sitame ladak ke leaders lo, anuttin song japo lo, lasi chingvailo, chingvai chingsai pen abangsi latum aphan ejahar pilo, ejahar pi abangsi la anuttin sitame ladak suhi mari rep lahai. Hoi kipi ne bing nangning pusi lamhoi pilo, ne bing nangpon ma, ma pisai ponlo. Lalo ahin pen abangke kehai, kehai, kehai kerem pu abangke labangke chijongje ra, muthe diya si, diya kechohang si kethe apot labangke chidiya seroi si me. Athe ladak abangke netum non marle latum aphan ne bing nangne pulo tangte ba pini ba netum diya nangchohang ta netum patoite pen jongsi netum ademand pen jongsi nep bor-i nep ne, nep vek nangji pulo tangte netum abangke kechechar dam alam abangke kevangjilang arni Uttar Borbil along kam keklem nangji dopiklang, Karbi Anglong le kepajok nangji dopiklang. Amatsi nelitum kematha, ilitum, nelitum lasi, nelitum kematha ateng abangke jongsi alangtum ahin pen jongsi nangcherapdunji pulo tangte asapso kejoi ke ta dui ma pu alam lo jo. Amatsi kidiya abangsi betar abangsi neli ahin pen ta me mathadam. Tangte halaso arni kipi, lamhoi kipi alo ke che-en thudetlo ma, mate laso lamhoi abang pachun niki? Lamhoi abangke non abangke che-en thudet ateng lo jo. Latum abangke la diya ta nangchohanglo, amatsi pini avelo. Diya ke Karbi. Phuloni Sport Association atum pen patiri piponsi Phuloni Higher Secondary School pathu aklam along kedamtang Chiti niphai 7 arni pen ingdeng 30 Phuloni Football Club League 2025 apharman kepathu pangcheng ponlo. Lapen kedamtang Chiti niphai 25 arni an abangke angdung kiti semi pathu ponlo. Angdung kiti along Narlongti Adarso Sport Academy lapen ke Silpukhuri Football Club atum pensi angdung kiti semi pathu ponlo. Narlongti Adarso Sport Academy atum kepathu thek muchot achok pensi angdung kiti semi chepahai pondetlo. Angdung kiti kepathu pon along alihaman pen MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MAC Kangbura Killing, Phuloni Sport Association amaiphu Borbil Timung, konchunbang Herol Tokbi atum ta chetongdun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Lapen ladak Phuloni Sports Association a-field ta bihek la, lapen a-field kepathe adim ta do, lapen ladak kaita lang Chiti box do, lasi neli MP hisap lapen MLA ta dolo, lapen dak Phuloni Sports Association ladak drain pini ne kaselamji aphan sitame nelitum CM sir aphan tame choningri dampo. Jasemet peda pante lapen ladak Phuloni Dokmoka laso Phuloni, Langhin area ke apran kata ball kepathu sports ana aning han pikpik. Lasi ladak atum pen lam kethan along seme Joel Bey kadokave alam sitame ningje ponlo, alangli national player ta man ponlo, lasi kevangji arni sitame ladak youth atum aphan neli choningrilo, kadokave field along sitame football, volleyball, kadokave sports abang ke non ko-an ma churing ansosi kachihung thuji aphan, lapen ke kepathu state level, national level keledunji aphan sitame neli choningrilo, lapen kedo-an ason sitame Karbi Anglong Autonomous Council, state government lapen ke haladak neli MP ahisap nang cherap chito do. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi adung ahet along kedo Taralangso Bey arong amekar Prodip Timung ahem along kedamtang Chiti niphai 25 arni Killing Sarpo Productions atum pen Manai pu alunjir kabonda pon patang ponsi Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung, Dongkamukam Ward Commissioner Darvison Bey lapen ke Khorsing Inghi atum arideng pensi ingpu ponlo. Labangso lunjir kelun abangphu lapen ke producer Prodip Timung, ketok abangphu Holy Bey, music kethip ketheng Sim Teron, lapen ke Evergreen Studio Langhin along pensi labangso lun semi record ponlo. Killing Sarpo Productions labang ke West Karbi Anglong Dongkamukam Taralangso Prodip Timung ahin pensi ingpu ponlo. O Manai pu alunjir kelong ponji labang ke Killing Sarpo Productions YouTube channel along pensi labangso lunjir semi Chiti niphai 25 arni pen kelong ponpo. Lunjir kangpu pon along Babu Timung, Rongkhang LAMPS Vice Chairman Darvison Bey, Dongkamukam Ward Commissioner Khorsing Ingti, Rongkhang LAMPS Board Member Lunsepo Prodip Timung lapen kaprek prek manpeng nda chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nelitum Killing Sarpo Production ahin pen nelitum kabonda pon O Manai pu alunjir pini nelitum rat hengno release lo. Lasi laso aphuthak kopi puma nelitum Killing Sarpo Production amahang pethek nangkok ke lapu helo. Nelitum dak West Karbi Anglong under nelitum along rong rup, rongso rongbot anta itum lun kelun thek atum do. Bonsitame alangtum platform kelongle, pini pini kelongle ajoine itum la lun lam ahin nangcherapdun, itum nangcherapdun detlo. Lasi itum rongso rongbot tame kelun thek atum aphan laso lun kelun kapelunji aphan avarsai piponji pusi itum la Killing Sarpo Production ke amahang patheklo. Lasi la Killing Sarpo Production ahin pen kabonda pon alun ta pini itum release ponlo. Late emethang le pangchengche pulote itum rongso rongbot along kedo hala atum aphan itum aphrang pon thekthedetji kelun, la lamlun ahin, kelun kekan ahin tame itum japon thekthedetji, lasi emethang pensi pangcheng pondetsi neli methangsi producer lo lapen lunsepo lo pancho. Laso alun la O Manai pu alun abangke neli korte lo, akehai Holy Bey alanglisi ketok, anparke nelitum recording abangke, music abangke Sam Teron, Evergreen Studio, Langhin. Lapen labangso alun non rat atum arjupon pulote kodaksi kelong ponpo labang? Laso alun kelong ponji ke Killing Sarpo YouTube channel along. Laso along nanglitum available long ponpo. Jirpo-an si non labangso alun long ponpo? Non nelitum jirni an ke piponpo, O Manai lapen Kanghon Nangphansi. Kanghon Nangphansi pu alun abangke, ketok abangke akehai Anando Timung lapen music and pen studio ke lake hala Hamren Gregory Tisso alangli along pensi nelitum recording lo. Labangso along nanglitum aphan non aphrang rat Karbi Anglong arat hirjume nangpapidunji aphan nangli han pisi lamthe chiningri pon. Karbi Anglong arat aphan East West ni pen Northern Karbi Anglong atum aphan neli chiningri pulo. Laso Killing Sarpo Production aphan pansose nelitum la rongso rongbot along kelun thek atum aphan aphrang eponji aphan laso ahirjume aphan nangpidunji aphan chiningri lo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi Diphu hithi along semi alir alon piponlo lapen ke Diphu rongsopi along kekrong pon put alangroi along pen semi kejui kelang ponji aphan pusi hai along park semi selam ponlo. Bonta labangso hai along park along kelang abang kavedet ajok pensi labangso hai along park along kejui dam atum pen bun kemen ui kemen thu kevar hokcho asonsi thek pon longlo. Lasi lahai along semi kebang thir pon ma akenangsot lo pu Karbi Anglong Labour Union atum pen bor-i ponsi kedamtang nithom aphrang pensi labangso adim semi kebang thir asai semi klem ponlo. Karbi Anglong Labour Union atum pen ke kedamtang arni ta lapuson kepangthir asai sitame nangklembomlo. Lapen kevangjilang arni sitame lapuson asai abangke nangklembomsilang. Bonta hai Elong Park along ketar pon street light sitame pangthek thekthe orlangno atum pen sitame chonghu pon laplo. Lapen ke labangso hai Elong Park along kejui atum kevang atum aphan sitame hor abong pen chenglok bun keter kevar pen an kethek pon longlo. Lasi hai Elong Park along kejui dam atum an sitame lapuson dimklong pater kangkedetji aphansi Karbi Anglong Labour Union atum pen kachiningri pon. Elong Park along nelitum laso kapangthir asai kedeng pon abangke nelitum Karbi Anglong Labour Union asong isivet pensi nelitum laso kam klem ponlo. Lasi nelitum labangso hai Elong Park along mane keter ke-er dopik lapen lahai ingram ulong lapen hormu lahai solar pen chenglok battery light kadokave anta ingvoitlo bang. inghu ponlaplo. Lasi non nelitum lahai hui akam ta angton kelang ponji chari ponji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lapen nelitum non laso hai Longpak along kapangthir asai abangke un-an pen nelitum kapetang etji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lasi non la kethe keding CEM, EM atum lapen officer atum do-an arleng kethe atum sitame nelitum labangso asai kapachun along kadokave ta jakong nangpidun asonte pusi nelitum alanglitum aphan kachiningri ponlo. Lasi nelitum laso akam abang nelitum pachun ponvekpo lapen nelitum cherap chetu pen pupu arleng kethe atum pen ta nelitum aphan nangrapdunpo pusi nelitum ningje the ponlo. Nanglitum dak klem ponbomlo, nelitum aphrang ta klemlo, lasi penang lethot ta nelitum laso hai Longpak along nelitum non ketheklong dak ajo baji 10, baji 11 an ta dak hor kejun atum do, lapen student atum ta dak baji 7 nerkep, baji 9, baji 10 an anta student atum dak laso hai Longpak along kevang lapen dak kedo nelitum theklong lapen anerlo ta school dundepo ladak hai Longpak alongsi pinso kachingki, arloso chingki lason uniform pen nelitum kethekdunlong lason ta dolo. Lasi non ta, non het ta, non ta nanglitum thek ponlongji. Latum hor kejun ladak hai Longpak alongsi daksi vangpo, lason sonsi dak ilitum aman pipesi lasonsi alangtum abang klemronglo. Lasi non iphrang kevangji kemesenji aphan laso hai Longpak along ilitum alir cham kipi aphan abang nelitum bor-i ponpo lapen nelitum kadokave ta laso kabor-i along nelitum aphan nangcherap chetudunpo pusi nelitum ningje the ponlo. Ya. Nanglitum aphan komatne nangcherapdun atum ma labangso keklem kedam aputhak along? Nelitum klem ponlo dak work order kadokave ta nelitum aphan nangpi ponlo, lasi nelitum laso ateng pensi nelitum dak klem ponlo. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.